Le couteau glissa de ma main tremblante et s'écrasa sur le carrelage froid de la cuisine, son éclat argenté reflétant pour un instant le chaos de mon cœur. Tu m'as trahi, Léa, et maintenant tu oses revenir comme si de rien n'était, hurlai-je, ma voix brisée par des sanglots que je ne pouvais plus retenir, tandis que la pluie martelait les vitres de notre appartement à Barcelone. Dans ce silence assourdissant qui suivit, je revis tout, nos rires volés dans les ruelles de la Rambla, nos corps enlacés sous les étoiles de la Costa Brava, et cette nuit fatidique où ton ombre s'était fondue dans les bras d'une autre. C'était il y a 10 ans, à l'université de Barcelone, où le soleil catalan nous avait piégés dans une toile de passion interdite. J'étais Chloé, fraîchement arrivée de Paris, une étudiante en littérature française de 20 ans, aux yeux verts hérités de ma mère bretonne et aux cheveux châtains que je laissais flotter comme une cape de liberté. La France me semblait trop étroite, trop conventionnelle, j'avais fui les dîners familiaux où l'on chuchotait sur « ses amours contre nature », pour me réfugier dans l'effervescence de l'Espagne, où les guitares flamenco et les nuits sans fin promettaient une renaissance. Mais rien ne m'avait préparé à toi, Léa. Toi, avec tes 20 ans à peine éclos, une silhouette fine comme une danseuse de flamenco, tes cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage aux traits andalous pommettes hautes, lèvres pleines, et ses yeux bruns, profonds comme les grottes de Montserrat, où se cachaient des tempêtes que personne n'osait affronter. Tu étudiais l'histoire de l'art, fasciné par les toiles de Picasso et les fresques de Gaudí, et tu parlais un français approximatif teinté d'un accent sévillant qui faisait fondre les cœurs. On s'était rencontrés lors d'une manifestation étudiante contre les coupes budgétaires à l'université, nos pancartes brandies haut. « L'art n'est pas un luxe », criais-tu, ta voix rauque et passionnée couvrant le tumulte. J'avais ri, attiré par ton feu, et quand nos regards s'étaient croisés au milieu de la foule, ce fut comme si le monde s'était figé en un tableau surréaliste. Ce soir-là, après la dispersion, on s'était retrouvés dans un bar caché du quartier gothique, El Xampagnay, où les murs suintaient d'histoire et où les verres de cava pétillaient comme des promesses. Tu m'avais offert un toast, à la liberté, Chloé, celle qui nous unit au-delà des frontières. Tes doigts avaient effleuré les miens en passant le verre, et ce contact électrique, fugace, avait allumé en moi une flamme que je n'avais jamais osé nommer. On avait parlé jusqu'à l'aube, de Baudelaire et de Lorca, de nos enfances volées, la mienne dans les brumes de la Seine, la tienne sous le soleil brûlant de Séville, où ton père, un professeur d'université, t'avait élevé seul après la mort prématurée de ta mère. Elle était lesbienne, tu sais, m'avais-tu confié d'une voix basse, les yeux baissés sur ton verre. Et pour ça, la famille l'a reniée. Je ne serai pas comme elle. Jamais. Ces mots, prononcés avec une détermination farouche, m'avaient touché au plus profond, car je portais en moi le même secret, une adolescence passée à cacher des regards volés à mes camarades de lycée, à feindre l'intérêt pour les garçons lors des bals du 14 juillet. Les semaines suivantes furent un tourbillon. On se voyait tous les jours, promenade le long de la Sagrada Familia, où tu m'expliquais les symboles ésotériques de Gaudí avec une ferveur qui me faisait frissonner, pique-niques improvisés au parc Güell, où nos épaules se frôlaient, par accident, jusqu'à ce que nos mains s'entrelacent enfin, timides et avides. La première fois que nos lèvres se touchèrent, ce fut sous un olivier centenaire dans les collines de Montjuic, au coucher du soleil. Ton baiser était doux, hésitant, comme une aquarelle qui s'étale sur la toile, puis soudain, passionné, urgent, tes doigts glissant dans mes cheveux pour me retenir contre toi. Chloé, je n'ai jamais ressenti ça, murmuras-tu contre ma bouche, ton souffle chaud et saccadé. Et moi, les larmes aux yeux, je répondis, moi non plus, Léa. C'est comme si tu étais la moitié de mon âme que je cherchais depuis toujours. Notre amour grandit en secret, nourri par les ombres de Barcelone. On se retrouvait dans des appartements étudiants exigus, où les matelas grinçants et les rideaux tirés nous offraient un refuge précaire. Là, nos corps s'exploraient avec une tendresse infinie, tes caresses légères sur ma peau, comme des pinceaux traçant des portraits invisibles, mes lèvres suivant la courbe de ton cou, goûtant le sel de ta sueur mêlée à l'odeur de jasmin de ton parfum. On riait de nos maladresses, on pleurait nos peurs, la peur du jugement, de l'exil familial, de ce monde qui nous voulait hétéroclites. On s'en fout, hein, disais-tu souvent, en t'allumant une cigarette rouge les mains, tes yeux pétillants de défi. L'amour, c'est pas une équation. C'est un feu qu'on allume ensemble. Et j'y croyais, de tout mon être. Mais les ombres s'allongeaient déjà. Ton passé, que tu gardais enfoui comme un tableau raté, refaisait surface.
Un soir, lors d'une fête d'anniversaire dans une villa abandonnée de Gracia, tu disparus pendant 1 heure. Je te cherchais frénétiquement parmi la foule de danseurs, le cœur battant au rythme des tambours flamenco. Quand je te trouvai enfin, adossé à un mur tagué, un verre à la main, tes yeux étaient vitreux, perdus dans un brouillard d'alcool et de souvenirs. « Qu'est-ce qui t'arrive, Léa » demandai-je, la voix tremblante. Tu secouas la tête, un sourire amer aux lèvres. « Rien, ma belle. Juste. Des fantômes. » Mais ce n'était pas rien. Plus tard, dans la nuit, tu me confias, une ex-amante, Sofia, une artiste peintre de Madrid, qui t'avait brisé 2 ans plus tôt en te quittant pour un homme, te laissant avec une cicatrice sur l'âme et cette fine marque sur ta joue, souvenir d'une dispute où les mots avaient volé comme des éclats de verre. Je te serrai contre moi cette nuit-là, nos corps nus entrelacés sur le sol froid, et je jurai de te protéger de ces démons. Je ne te laisserai pas tomber, Léa. Jamais. Et pendant des mois, ce fut vrai. On voyagea ensemble, un week-end volé à Séville, où tu me fis découvrir les patios fleuris et les alcôves secrets des maisons mortes, une escapade à la Costa Brava, où les vagues nous berçaient comme une litanie d'amour. Là, sur une plage isolée près de Cadaqués, tu me demandas en mariage pas avec une bague, mais avec une conque marine gravée de nos initiales. Épouse-moi, Chloé. Pas demain, pas dans une église guindée, mais ici, maintenant, devant la mer qui nous unit. Les larmes coulaient sur nos joues tandis que je disais oui, et nos corps fusionnèrent sous le ciel étoilé, un rituel païen de chair et de promesses. Pourtant, l'université nous rattrapait. Les examens approchaient, et avec eux, les pressions familiales. Ma mère appelait de Paris, sa voix acide traversant les lignes. « Chloé, quand rentres-tu ? Et cette amie espagnole, elle ne te distrait pas trop ?» Je raccrochais, le cœur serré, me réfugiant dans tes bras. Toi, tu évitais les appels de ton père, qui insistait pour que tu rentres à Séville après ton diplôme, pour une vie normale. Normale ? Qu'est-ce que c'est, ça, riais-tu, mais je voyais l'ombre dans tes yeux. C'est alors que Sofia réapparut, comme un spectre sorti d'une toile de Goya. Elle débarqua à Barcelone pour une exposition au MACBA, et tu ne pus résister à l'invitation. C'est juste pour voir les œuvres, Chloé. Rien de plus. Mais je sentis le mensonge dans ton baiser ce soir-là trop pressé, trop coupable. La jalousie me rongeait, un poison lent qui transformait notre idylle en champ de mine. Et un soir, alors que je rentrais plutôt d'une bibliothèque surpeuplée, je te vis, toi, dans notre lit, les draps froissés, et elle, Sofia, ses cheveux roux cascadant sur ton épaule, vos lèvres scellées dans un baiser qui me transperça comme une lame. Le monde s'effondra. Je hurlai, un cri primal qui fit voler les livres de la table de nuit. Tu te redressas, paniqué, les yeux écarquillés. « Chloé, attends. Ce n'est pas ce que tu crois. » Mais c'était exactement ça, la trahison, nue et crue, sous nos couvertures partagées. Sofia s'habilla en silence, un sourire narquois aux lèvres, et quitta l'appartement sans un mot. Toi, tu pleuras, implorante, c'était une erreur, un moment de faiblesse. Elle m'a rappelé qui j'étais avant toi. Avant nous. Je partis dans la nuit, errant les rues de Barcelone comme une âme en peine, le cœur en lambeaux. Les jours suivants furent un cauchemar. L'université devint un purgatoire, nos cours se croisaient dans les couloirs, tes regards suppliants me entraient à jamais. Je changeai de résidence, évitai les lieux hantés par nos souvenirs, le café de la Plaça Catalunya où on sirotait des churros, le cinéma Verdi où on s'embrassait dans l'ombre. Mes notes chutèrent, mes nuits se peuplèrent de rêves où ton corps se fondait dans le sien. Et toi, Léa, tu disparus presque, des rumeurs couraient, de fêtes arrosées, de nuits blanches avec Sofia, qui avait prolongé son séjour pour inspirer ses toiles. Quand on se recroisa enfin, lors d'une conférence sur Dalle, tu étais changé, plus maigre, les yeux cernés, une bouteille de vin toujours à portée de main. « Pardonne-moi, Chloé, murmuras-tu après, dans un coin sombre du musée. Je suis un monstre. Mais sans toi, je ne suis rien. Je te repoussai, les larmes brûlantes, tu étais mon rêve, Léa. Maintenant, tu es mon cauchemar. Et je partis, laissant derrière moi les échos de notre amour brisé. Les mois passèrent en une brume de solitude. Je me plongeai dans mes études, obtins mon diplôme avec mention, et rentrai à Paris,
où un poste d'enseignante m'attendait dans un lycée du Marais. La vie reprit son cours, des flirts éphémères avec des collègues, des dîners entre amis où je riais pour masquer le vide. Mais ton fantôme me suivait partout, une chanson de Piaf à la radio, l'odeur de la mer en été, un regard brun dans la foule. 10 ans s'écoulèrent ainsi, jusqu'à ce soir de novembre 2025, où la pluie barcelonaise, cette pluie que nous aimions tant, tambourinait contre les fenêtres de notre appartement. Attends. Notre appartement ? Oui, car la vie, cette farce cruelle, nous avait réunis à nouveau. Après des années de silence, une lettre t'était parvenue, ton père, mourant, t'appelait à son chevet à Séville. Tu étais revenu en Espagne, brisé par une carrière d'artiste ratée, par des amours foireuses qui n'avaient été que des palliatifs à notre absence. Et moi, muté pour un semestre à l'université de Barcelone comme professeur invité, j'avais croisé ton chemin par hasard ou par destin ? Dans un café de la Rambla. Ton apparition ce jour-là fut comme un coup de tonnerre, assise à une terrasse, un carnet de croquis ouvert devant toi, tes cheveux noirs striés de fils blancs prématurés, ton visage marqué par les rides du regret. Chloé, avais-tu murmuré, ta voix rauquin changé, et le temps s'était suspendu. On avait parlé pendant des heures, d'abord maladroite, puis vulnérable, de Sophia, qui t'avait quitté à nouveau pour un galeriste new-yorkais, de mes livres publiés sur la poésie lesbienne du XIXe siècle, un hommage discret à notre histoire, de la solitude qui nous avait rongés comme une marée montante. Je t'ai aimé plus que tout, et je t'ai détruite, avouas-tu, les yeux baissés. Je pris ta main, sentant encore cette étincelle, et moi, je t'ai haï pour ça. Mais l'amour ne s'efface pas si facilement. De là naquit une correspondance fiévreuse, des mailles nocturnes, des appels où nos voix se mêlaient en confidences chuchotées. Tu me racontas ton combat contre l'alcool, tes thérapies à Madrid, ta quête pour racheter tes erreurs. Je t'avouai mes peurs, celles de ne plus jamais aimer ainsi, celles d'un monde où les femmes comme nous devaient encore se battre pour exister. Bientôt, les mots cédèrent la place aux rencontres, un dîner timide au Botafumero, où les fruits de mer nous rappelaient nos pique-niques d'antan, une promenade nocturne le long du port, où nos doigts s'entrelacèrent sans hésiter. Et un soir, dans ton petit atelier de Poblenou, entouré de toiles inachevées représentant des femmes enlacées sous la lune, nos lèvres se trouvèrent à nouveau. Ce baiser, 10 ans après, était mûr, chargé de sagesse et de pardon, tes mains sur mes hanches, patiente, ma paume contre ta joue, effaçant la cicatrice du passé. On se remit ensemble, lentement, avec la prudence des survivantes. Tu devins mon amante, ma confidente, et bientôt, lors d'une escapade à Grenade, mon épouse cette fois, légalement, dans une petite mairie andalouse, avec pour témoins 2 amies catalanes qui nous regardaient avec des yeux humides. Je te promets fidélité, Chloé, jusqu'à ce que la mer nous sépare, juras-tu, une bague en or ciselée à ton annulaire. Et moi, et je te promets de te voir, vraiment, au-delà des ombres. Notre mariage fut une célébration discrète, un festin de paella et de sangria dans un patio ombragé, des danses flamenco où nos corps se frôlaient au rythme des castagnettes, et une nuit d'amour où nous redécouvrîmes nos âmes entrelacées. Mais le passé, ce traître insidieux, n'en avait pas fini avec nous. Ton père, sur son lit de mort, t'appela enfin, « Viens, ma fille. » Avant qu'il ne soit trop tard. Tu hésitas, le cœur déchiré entre moi, ton présent chèrement reconquis, et lui, ce fantôme paternel qui t'avait élevé dans le silence sur ta mère. Je dois y aller, Chloé. Pour clore le chapitre. Je t'accompagnai, malgré la peur qui me nouait l'estomac. Séville nous accueillit sous un ciel d'azur impitoyable, ses ruelles pavées résonnant de nos pas hésitants. La maison familiale, une hacienda aux murs blancs lézardés, exhalait l'odeur de jasmin fané et de regret. Ton père était un spectre, voûté, les yeux jaunes de la maladie, mais son regard conservait cette autorité professorale. Léa, murmura-t-il d'une voix rauque, je sais tout. Sur ta mère. Sur toi. Les mots tombèrent comme des pierres, il avait su pour ta mère, l'avait aimée en secret avant de la repousser par peur du scandale, et pour toi, il avait feint l'ignorance, espérant que le vrai monde te corrigerait. J'ai été un lâche, avoua-t-il, les larmes coulant sur ses joues parcheminées. Pardonne-moi, si tu peux. Tu pleuras avec lui, des sanglots cathartiques qui libérèrent des années de poison. Moi, je restais en retrait, tenant ta main, témoin muet de cette réconciliation tardive. Mais le vrai orage éclata plus tard, lors de l'enterrement.
Ta tante, une bigote aux lèvres pincées, t'accusa publiquement, c'est ta faute si elle est morte seule, ta mère. Et maintenant, toi, avec cette Française. Une abomination. La foule murmura, les regards acérés comme des dagues. Tu te figas, le visage blême, et je vis en toi la jeune fille brisée d'autrefois. Sans réfléchir, je m'avançai, l'abomination, c'est votre haine, madame. L'amour de Léa est pur, plus que vos préjugés ne le seront jamais. Un silence de mort s'abattit, puis des applaudissements sporadiques, une cousine, un cousin, des alliés inattendus. Mais toi, tu t'effondras ce soir-là, dans notre chambre d'hôtel surplombant l'Alcazar, je ne vaux rien, Chloé. Je porte ça en moi, cette malédiction familiale. Je te berçai des heures, mes mots comme un baume, non, mon amour. Tu es la lumière qui a percé mes ténèbres. Et ensemble, on affrontera les tempêtes. Pourtant, la graine du doute était plantée. De retour à Barcelone, tu te replias, des nuits d'insomnie où tu dessinais frénétiquement des portraits de ta mère, des absences prolongées à des ateliers d'art-thérapie. Et puis, Sofia réapparut encore elle, cette ombre persistante. Elle t'envoya un mail, j'expose à Madrid. Viens. On parle du passé, pour guérir. Tu me le montrais, hésitante, je ne irai pas, je te le jure. Mais je vis le trouble dans tes yeux, ce tiraillement entre closure et tentation. La tension monta comme une marée. Nos disputes, autrefois rares, devinrent quotidiennes. Pourquoi ne fais-tu pas confiance, criais-tu. Parce que la confiance se gagne à nouveau, Léa. Et toi, tu flirtes avec les fantômes, répondais-je, blessé. Un soir, après une engueulade où les assiettes volèrent, tu partis, j'ai besoin d'air, Chloé. Juste une nuit. Tu revins à l'aube, la laine chargée de vin, et je sentis l'odeur d'un parfum étranger, pas le sien, mais suffisant pour raviver la plaie. Avec qui étais-tu, demandai-je, la voix brisée. Personne. Une amie d'atelier. Mais les mensonges s'empilaient, et bientôt, la vérité éclata, une rechute, une nuit avec une galeriste anonyme, un réconfort fugace pour noyer la douleur de Séville. Le couteau dans la cuisine, ce soir pluvieux, fut le point de non-retour. Tu étais revenu, trempé, les yeux rougis, Chloé, j'ai merdé encore. Mais c'était rien, juste pour oublier. Et moi, le cœur en miettes, rien? C'est tout ce que je suis pour toi, un oubli? Après 10 ans, après notre mariage? On hurla, on pleura, jusqu'à ce que l'épuisement nous terrasse. Assise par terre, dos au mur, nos mains se frôlèrent enfin. Je suis toxique, Chloé, admis-tu dans un souffle. Laisse-moi partir. Tu mérites mieux. Mais je secouai la tête, les larmes coulant, non. On est toxique ensemble, mais vivante. Et c'est ça, l'amour, pas parfait, mais vrai. Les jours suivants furent un pont fragile sur l'abîme. On décida de consulter une thérapeute, une femme sage aux cheveux grisonnants nommée Elena, installée dans un cabinet baigné de lumière près de la Casa Batlló. Ces séances étaient des rituels, on se tenait la main, on disséquait nos blessures comme des anatomistes de l'âme. La trahison n'est pas une fin, mais un chapitre, disait-elle, sa voix douce comme un vent méditerranéen. Tu parlas de ta mère pour la première fois en détail, comment elle t'avait appris à dessiner en secret, comment son suicido, ce mot que tu n'avais jamais prononcé, avait été le prix de l'exil. Je porte sa honte comme une seconde peau, confias-tu, et je vis enfin la source de tes tempêtes. Moi, je révélai mes propres failles, l'enfance sous le regard scrutateur de ma mère, qui avait divorcé pour raison personnelle une lesbienne refoulée, elle aussi, qui m'avait transmis ce legs empoisonné. J'ai peur de te perdre parce que je me perds en toi, admis-je. Elena nous guida vers des exercices, des lettres non envoyées à nos fantômes, des promenades silencieuses où l'on ne parlait que de l'instant présent. Petit à petit, la glace fondit. Tu recommenças à peindre, non plus des ombres, mais des portraits lumineux, nous deux, enlacés sous un ciel catalan, nos âges mûrs capturés avec tendresse, mes rides au coin des yeux, tes cheveux poivre et sel. L'amour revint, plus profond, sculpté par le feu. Nos nuits devinrent des sanctuaires, tes doigts traçant des arabesques sur mon dos, mes lèvres explorant la carte de tes cicatrices. Tu es belle, Léa, dans tes fêlures, murmurai-je, et tu riais,
ce rire rauque qui m'avait conquise jadis. On voyagea à nouveau, un pèlerinage à Figueres, au musée d'Arles, où les miroirs déformants nous renvoyaient nos reflets unis. Là, sous le dôme ovoïde, tu me glissas une nouvelle conque, gravée cette fois de « Pour toujours, deuxième ronde, ma femme ». Prête? Et je ris, le cœur gonflé, toujours, mon cauchemar devenu rêve. Mais le destin, ce farceur, réservait encore un coup. Ma mutation à Barcelone prenait fin, Paris m'appelait, avec une promotion et une vie stable. Rentre sans moi, dis-tu un soir, les yeux fuyants. J'ai une opportunité à Séville. Une galerie veut exposer mes toiles. Le choc fut un séisme, après tout, la trahison renaissait sous forme de choix. C'est Sophia, n'est-ce pas? Elle t'a recontacté, accusai-je, la voix chevrotante. Tu niais, mais les preuves affluaient, des mails interceptés par accident, des appels nocturnes que tu cachais. Non, pas Sophia, pire, ta tante, repentie après l'enterrement, qui t'offrait un atelier familial pour réconcilier l'héritage. Mais au fond, c'était la fuite, peur de l'engagement éternel, peur que notre amour, si chèrement reconquis, ne s'effrite à nouveau. La dispute qui suivit fut apocalyptique. Tu me choisis encore, Léa? Le passé contre nous, hurlai-je, jetant tes croquis au sol. Tu pleuras, effondré, je te choisis pas, Chloé. C'est moi que je fuis. Moi, la fille qui brise tout ce qu'elle touche. On se sépara cette nuit-là, moi dans un hôtel du port, toi dans ton atelier. Les jours devinrent semaines, des messages laconiques, des silences qui pesaient comme des chaînes. Je préparais mon départ, pliant nos souvenirs dans une valise laconque, nos alliances, un tableau inachevé de toi peignant ma silhouette. Le jour du départ arriva, un matin gris de décembre où la tramontane fouettait la mer. À l'aéroport d'El Prat, je m'effondrai en check-in, les larmes coulant librement. Et là, comme dans un film de Truffaut, ces Français que nous aimions, tu apparus, essoufflé, un bouquet de jasmin à la main, tes yeux bruns implorants. Attends, Chloé. Ne pars pas sans moi. La foule s'écarta, et tu tombas à genoux, indifférente au regard, j'ai tout plaqué. La galerie, Séville, les fantômes. Parce que sans toi, je suis un croquis raté. Épouse-moi encore, ici, maintenant. Devant ces inconnus, devant le monde. Le cœur battant, je t'aidai à te relever, nos lèvres se scellant en un baiser salé de larmes et d'espoir. Les agents d'aéroport sourirent, un couple applaudit, et dans ce chaos aéroportuaire, nous nous dîmes oui à nouveau à un vœu improvisé, humain, imparfait. Je te promets de grandir avec toi, Léa. Dans les joies et les chutes. Et toi, et je te promets de rester, même quand le cauchemar frappe à la porte. De retour à Paris, notre vie prit un tour nouveau, teinté de résilience. Tu t'installas dans mon appartement du Marais, transformant un coin en atelier où tes toiles fleurissaient, des scènes de femmes fortes, amoureuses, brisées mais recomposées inspirées de nous, de ta mère, de toutes celles qui avaient osé aimer contre vent et marée. Je t'aidai à trouver une galerie française, et ton exposition Ombre et Lumière fit sensation, critiques élogieuses dans le monde, où l'on saluait cette voix lesbienne andalouse qui chante l'exil et la rédemption. Tu rougis ce soir-là, lors du vernissage, ton bras passé dans le mien, c'est toi qui m'as rendu visible, Chloé. Moi, je publiais un roman inspiré de notre histoire Le Cauchemar amoureux, un récit semi-autobiographique où l'héroïne, une professeure française, affronte les trahisons d'une artiste espagnole pour renaître plus forte. Les lectrices affluaient, des lettres touchantes de femmes qui se reconnaissaient dans nos luttes, votre amour nous donne du courage. On fonda un cercle de lecture lesbien au Shakespeare & Company, où les vins chauds et les confidences coulaient comme une scène bienveillante. Les années s'écoulèrent en une tapisserie riche, des voyages à Séville, où tu rénovas la hacienda familiale en refuge pour artistes queer, des Noëls à Paris, où ma mère enfin apaisée, après une coming-out tardive nous accueillait avec des bûches de Noël et des excuses murmurées. On adopta un chat errant, une femelle grise nommée Montserrat, qui ronronnait entre nous comme un gardien de nos nuits. Et l'amour, ce feu que nous avions failli éteindre, brûlait plus vif, des matins paresseux où tes croquis me capturaient endormi, des soirées où je lisais Rimbaud à voix haute, ta tête sur mes genoux. Bien sûr, les ombres persistaient.
Des rechutes mineures, une dispute après un mail ambigu d'une ex-élève, une nuit où le vin trop généreux ravivait tes démons. Mais on avait appris, la thérapie devint rituel mensuel, nos promesses des serments renouvelés. L'amour n'est pas une ligne droite, c'est une danse flamenco, disais-tu souvent, et j'acquiesçais, riant de nos pas chancelants. Aujourd'hui, à 40 ans passés, nous marchons main dans la main le long de la Seine, tes cheveux argentés flottant au vent, mes yeux verts encore pétillants. Le cauchemar de l'université n'est plus qu'un chapitre, une toile patinée qui donne du relief à notre chef-d'œuvre. Étais-je vraiment ton cauchemar, demandes-tu parfois, espiègle. Et je souris, t'embrassant sous les ponts, oui, mais le plus beau qui soit. Celui qui m'a mené à toi. Et ainsi, dans cette vie tissée de drames et de tendresse, nous écrivons la suite, une histoire lesbienne, française dans l'âme, espagnole dans le cœur, profondément humaine. Car l'amour, vrai, ne se termine pas, il se réinvente, éternel comme la mer de la Costa Brava.